ngiye guteka ifi. Murabizi ko inyama zahenze. Inyama zarahenze ubu ngubu nta kurya inyama no kurya amafi. Ubwo amafi nayo nahenda sinzi aho tuzahungira. Sheri yanze kuguha iki? Mbese wamuhaye ka? Si wowe wagiye koga mbere akagenda atariye? Asuma, iki cyuma turagityaza he? Kiracyaye ahubwo kirabukora. Utume. Nyatari. Abana biteze. Nta kibazo, fata n'ako gasahani uzisuke. Tari ha. Ngwino hano mbwire. Ku kibuga ngo byagenze gute? Hagarara aho ngaho. Nawe ngambwira ku kibuga byagenze gute? Meka yinaniye none arahoga arinyarira. Akinyarira? Kamijya gukatira ibyo bintu harahirya. Biri gusakuza. Akinyarira? Kuki utamukubise? Kandi narakubwiye ngo ujye ubakubita. Ndabakubita. Ujye ubakubita. Kwinyarira ni bibi. Umva se ngwino. Nahise ngo ugiye kumukubita. Mika? Uri gukatira ifi? ifi? Bino Ni inyama. iyi ni inyama. Ni inyama y'ifi. Ni inyama y'ifi? Yego. Yego. Aka kantu urakazi? Yego. Ni agaki? Kano ni akantu. Ni agaki? Kano ni akantu kari kuvuga. Ni ako umuntu akoresha ari kuvuga. Uhagarare hano umvugishe rero. Umbwire nayo inyindi ibintu yakoze mu gitondo. Ninde nagaye arabeshya nagaye inyarira. Ninde wamubeshyeye? Ni Mika. Mika yinyariye arangije abeshyira inyindi? Yego. Barabishyiraho. None se ubwo ko iki abana babeshya kandi kubeshya ari icyaha? Nindi Mika yinyariye none aricara se abicara ku gatebe ka nyine. Mika ari? Yicaye mama wiwe. Muri salo? Yego. Kandi yashyize mu biriya ibintu by'amapambure. Mika? Ngwino hano mubaze. Mika ngwino wakubwira. Mama, mwana yanze kuza akubwira. Ari kunsuzugura? Urumva ntabwo ufite? Umwana? Yewe mwa. Mika agenda umubwiye ngo ndamukubita cyangwa amagare tata yamunkubitira. Arakubwira. Amagare data. Amagare mama. Muhamagare. Mika muhamagare. Mika? Mana yanjye. Asuma. Hari boxe dufite ntoya turi bushyiremo ibiyara. Tuyikate. Tuyibike ko. Ikase. Ko ndabona ntari busiteke zose. Tari ha. Ushaka iki sheri wanjye? Rero shaka inyama. Ushaka inyama? Ngiye kugutekera ifi ntabwo itinda. Ntitinda? Yawe ntiwayizanye? Nayizanye. Wayizanye? Warangiye waransize. Mika yansize ku muganga. Yaragusize. Wakamujyane? Yego. Tare. Washaka ko mujyana? Kandi aho utari urwaye? Mika? Ariko buracyo ujya kwikodeshereza.
inyindi yasoje nayo mwana mu kuzashaka cya cyuma kinini pe mu kuzashaka cya cyuma kinini uyu yaba aricyo biba byarangiye kandi urebye nabi kakubaga bikore kwa kundi uranamika ariko sibyo uyu mwana mwiza wagumye hano Iki. Hmm? Shaka kano. hoya nshaka kugumana nawe Uko wategeye iki? Yego. Hmm? Uko wategeye iki kino? ngiye kubatekereza Yo. ndayikunda Ngo. cyane Ngo. Okay. ngiye kuyiteka Oye kutera. Hmm? Oye kutera. ngiye Kutera. ngiye gukora video iri hehe uzi ko Mika namuhamagaye akanga kunyitaba urabizi Mika namuhamagaye akanga kunyitaba ibyo bintu ni ibiki ufite ninde guhaye ibyo bintu ka ibi ni ibiki nyine afite mu ntoki afite ibintu by'umukara ni ibiki yafashe Tomashingo. inyindi ujyanye ako kantu ukajyanye Ukajyanye we. hano rero yishyiramo amazi Mama ntabwo ujya wabahaye kuyiteka nta ibitunguru. mavuta arimo Ntabwo wabahaye ibitunguru. urabishaka se Yego. amazi make tuyareke abire vuga ngo amazi make tuyareke abire turebe vuga twumve shyiraho ako kantu hano uvuge gukora video The view. oya se gukora video The view. ayi mikavuga The view. ndagushimiye Devio Devio se ni yahe The view kunywa amazi. njye nitwa nde The view. njye nitwa nde The view. njye nitwa nde Mama. Wowe bita mama. irindi Wowe ukwa. Wowe witwa Teshapu. Wowe Teshapu. papa wanyu yitwa nde Mutabazi. irindi Mutabazi. Mukuru wa mama. Mukuru wa mama. oya mutazi nakubwiye ko ari umugabo wanjye Mama n'uwanjye. umugabo wanjye yitwa nde Umugabo wawe. yitwa nde Yitwa Mutabazi. Mama n'uwanjye. ngaho uva mu nzira abana bamaze kwambara Aleluya amena. Aleluya amena. tugiye gushyiramo puwaro karoti icyayi Aleluya amena. inyindi Aleluya amena. aha Aleluya amena. Aleluya amena. Aleluya kuya kutia amazi. Kutia amazi. Mama nanjye nshaka kare. kano mfite hano kano niko ndi kuvugiraho urasangira nayo inyindi kariya mujye muvuga Amena kushukuru. Amena skuru. amena skuru Amena skuru. ngo Amena skuru. Amena skuru baba. mukumbuye ku ishuri Yego. yego Aruna meza asukura amazi. Ararya ameza amazi ya kushima na mama na kutevete na yindi na papa na taria na inera na ararya amena.
Haleluya amen. Debe. Haleluya amena na nini? Mutabazi. Haleluya mutabazi. Haleluya. Mama. Ninde wabigishije Agwa Ninde? Akiji wachomoro. Wachomoro. Haleluya. Mama baracanduje. Ninde ukanduje? Ni Mika. Wari ubakumbuye se? Kuko Mana atari hari ko we. Haleluya amena sikura. Amena. Ninde wabigishije kuvuga haleluya? Amateresi. Haleluya amen. Haleluya amena mama. Meteresi. Daheruka kujya ku ishuri. Haleluya meteresi. Ndakutize ku ishuri. Haleluya. Nindi. Asumani se musanzwe mujyana kwiga? Haleluya amena. Dore bari. Warashimira n'amateresi. Kariye kano. Inyindi yakoze iki ku kibuga? Yakoze iki nyine? Ese kuba umuvugira cyane? Haleluya amena. Haleluya amena. Haleluya amena. Haleluya amena. Haleluya yanyu rero ifite ukuntu mwayivuga mutuje mudasakuza. Hagarara hano wowe. Ariko inyindi ajye hagati. Inyindi hajya hagati kubera iki? Ama hagati. Mama wowe pote tarabini. Ibi ni ibiki? Bino ni bigari. Tungurusumu. Tungurusumu. Yego. Tungurusumu ni nziza zivura inzoka. Haleluya amena. Haleluya amena. Deviyo. Video yakuriye papa. Mutaka kora nabi. Haleluya amena mama. Umva nkubwire. Babana mujyana ku kibuga. Ayamena kishukura imindi avo. Haleluya amena. Kandi babana mujyana ku ishuri mwigana bitubande. Haleluya amena. Amena. Mama metresse mumubwira ngo icyo mugeze ku ishuri. Haleluya. Inyindi niko mumubwira. Okay, inyindi. Mika reka gukubitaho. Ndekure. Muhera atari habafashe gatoya atakabasubiza. Mama metresse ngo ababwira ngo icyo mugeze ku ishuri. Yababwiye. Bazumezame. Comment ça va? Ça va bien merci. Okay. Shataga umwana mwiza uzi ibintu byo ku ishuri. Haleluya amena. Arakagusubiza. Haleluya amena. Haleluya amena. Amamuna amena. Haleluya. Ndaje nkaguye. Bwira atari aragusubiza. So. Uri gukuraho aka kantu kandi n'ibindi. Fata. Gutya tuganirize utubwire ikibazo. Reka mabwire umugani. Yego tubwire umugani. Ariko ugiye ku ishuri. Agiye ku ishuri. Ugiye kwicara hariya. Ugiye ku ishuri. Ugiye ku ishuri. Tujye ku ishuri tumareho iki. Icyayi n'igikoma. Rero ko bishye cyane ngiye gukurikiramo. Icyayi n'igikoma gute? Ntabwo banywa icyayi n'igikoma ako kanya. Bakinywa kwa mbere, kwa kabiri. Baranywa umugati n'igikoma nacyo. N'umugati. Mama n'abandi bari ku matede. Umugane. Icyo koko kiraza kibuga. Mama rutashe. Ka kandi kitwa ngo iki? Ko mama rutashe. Wa mugani witwa ngo iki? Wa mugani wati dade wakikoja. Oya wa undi nyashya nababa hatari habatubwira. Umugani wa nyashya baba nuhe?
Tana. Nyashera aramuruma. Aramuruma. Ngiye gushyiramo fish masala. Umugani uraha. Bamarutash. Vuga ngo fish masala. Si masala. Fish. Fish masala. Kamenya koga. Fish amara. Reka Fish amara. Kiramuruma. Mika. Umumotari kirangira. Umumotari urangira. N'umuceri. Navuga no araruya mukafu. Mika zana nkwereke. Noneho reka mbabwire. Ni iyihe ndirimbo mukunda? Mika mbwira nawe ndirimbo ndatanga kakandi. Yitwa? Papa Boreye. Papa nguki? Papa Boreye. Ngwino hano ngwino hano numva indirimbo ukunda ngo ni iyihe? Ngwino mbwire. Papa Boreye. Iyo se ni iyahe? Ninde ukunda kibasumba? Nidewe. Mika ngwino umbwire ikintu wabaye. Ngwino umbwire ndabakubita. Ngwino. Ushyiramo umunyu. Impamvu mbanje guteka gutya ibirungo nuko yako ikizoroha. Mbwira papa wanjye. Ninde? Nuriya ndamukubita. Igumire hano. N'indi hagarara. Niba ushaka kwicara urajya kwicara muri salo. Sibyo? Ugiye kwicara muri salo. Shaka kukashira hano. Ndagukubita. Ayo ngaho arashyushye. Genda ujye koga. Ukatafungura. Ibi bintu namenye kubiteka. Guteka ifi gutya kera mfatanye. Mama watashe. Kamabwire ikibazo. Deviyo. Tiza Mika. Deviyo. Yego. Tiza Mika tubwire ikibazo. Inde. Mika. Mika. Tarura musibisi. Sigo. Mika ukunda ihe ndirimbo? Masa ya baba. No. Babwire ikibazo. Nizazuba. Yego nibyo. Mama nizazuba. Izazuba? Yitwa Kibasumba. Kibasumba uri mama we. Genda kunda mbima pambore. Iyo ntago nyizi. Namapore Kibasumba yandobewe. Uri Nyanzobe. Yandobewe. Kibasumba yandobewe. Kibasumba wewe. Kibasumba wewe. Uri Nyanzobe. Mama. Ikiremo iki? Sambobe. Ibi byahiye. Mama. Cy'amama ikiremo n'ifi na salisa. Aleluya. Yandobewe. Mugiye kuririmba ihe ndirimbo? Yandobewe. Yitwa Kibasumba. Kibasumba yandobewe. Inyindi iririmba mucucu. Mucucu wanjye yaba. Murakinyina ririmba cyangwa atari hano uyizi? Kondita chomoro dadede nawe. Ninde ukunda mucucu? Amena nawe. Nese simwakundanye? Ndima pambore ndima karavuga aleluya. Ndaza kukagutiza. Sibyo tugiye gusoza guteka. Tukajya kureba Kibasumba yindi. Inyindi bibi. Gukora aho ngaho ni bibi. Ni bibi. Mutakacha. Mama rabica. Yongera kusiga ibintu bibaho. Barabakubita. Bande? Bano. Oui. Inyindi ntabwo utiza urahita umusubiza. Ndima pambore ndayikunda mucucu kiti banana. Mama je ndakunda. Nizazuwe. Yitwa Kibasumba ntabwo ari Nyanzobe. Ukuntu Mika avuga ngo Nyanzobe rwose.
vuga ngo Mika iki Mika nagushaka mu kanya sibyo mama nyabesha Mika kakariye iha Mika imbaga yarundi amazi abaye make abana batukunda n'ayandi. ku ishuri mama Teresa abaye icyayi abaye n'umugati amena sikuru iyo umwana amaze kurya amena arashimira sikuru akavuga iki reka umunyu muke ugiye he mama ugiye kudusize abeda yagiye koga abeda sikuru amena sikuru yego nanjye ndaje so turasoje rero guteka ubu ngubu ikintu gisigaye ni ukuba byashya shyizemo amazi menshi kugira ngo ashye neza kandi hasigaremo isosi ihagije itogosheje kurya ibintu bitogosheje baribo ibi bintu n'umwana w'amezi 6 arabirya igifi itetse gutya ibintu ariko nanjye byarayazi wamutije mama mbabarira utariya si umukunda si uwawe so abo twabanye mu guteka isosi nayibonye irasa neza irasa umuhondo kubera karoti n'iriya fish masala haciyeho nk'iminota itageze no mu icumi ariko rero ifi iba yoroshye ariko iyo wabanje guteka ibirungo kuriya kabisa birahurirana bigahira rimwe ndikumva nshaka kurya pe kandi ubu ndi kuri regime sinyirya 2 ku munsi ariko nabonye ibiryo bitogosheje sinabura kutarya nabanje guteka amazi ku ruhande nakoresheje nteka ino fi kugira byorohe ibintu byose byihute rero abantu mwabanye nanjye ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha muhahe muri umwe